Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 1 de Middleman Love 4 de 4 basados en el libro. Sabes que no salgo con nadie en la oficina, complicadas cosas. Ah, es cierto, exactamente el mismo lema de vida que King, ustedes dos son... ¿Quién está hablando tonterías sobre mí tan temprano en la mañana? Una voz ronca me interrumpe, me doy la vuelta y veo a mi otro amigo íntimo acercándose. Lo tuyo está en el escritorio, King. Señaló su escritorio no muy lejos. King levantó un poco las cejas, se acercó para recoger la caja y vuelve hacia mí. ¿De quién es? ¿De la nueva empleada, Min? ¿De contabilidad? ¿O la de las mejillas sonrojadas? Sí, es linda. Sonríe y muerde un trozo de brownie. Este tipo de aquí se llama Kunakor o King. Es programador y también una persona importante en mi vida. Lo conozco desde el jardín de infantes. Nuestras casas estaban una al lado de la otra y fuimos a la misma escuela. Con el tiempo nos separamos en la universidad. Es otra persona que tiene una cara muy bonita. Mide un metro ochenta, lo que hace que los de un metro sesenta y pico como yo y Yuea parezcamos unos enanos a su lado. Este tipo es el que más dolores de cabeza me trae. No solo tengo que responder a las preguntas de las chicas y los chicos que se enamoran de él, sino que también tengo que enfrentarme a todas las personas con el corazón roto que fueron abandonadas por él. Es un jugador. No ve en serio con nadie, pero hay muchas personas que quieren ir en serio con él, porque es rico. Por lo tanto, la persona desafortunada parezco ser yo. Como soy su amigo, todas las chicas y los chicos me persiguen cada día para preguntarme por él. Yo solo puedo observarlos con mis ojos, mientras que King puede tocarlos con sus manos. ¿Sabes a lo que me refiero? No solo eso. Tonto. Todavía tengo la mala suerte de que algunas chicas me llamen y me griten. A veces incluso aparecen de repente en la oficina. Sin embargo, quien que es el causante del problema, sigue haciendo lo que le da la gana. Si están buenas y si coquetean de vuelta son suyas, y cuando se aburre se escapa de sus garras como el viento. Bueno, la persona que está a cargo de este tipo de situación soy yo. Es mi amigo o el karma de mi vida pasada. El sabor es bueno, pero es demasiado dulce. Puedes quedarte con el resto. Pone la caja con los 11 brownies sobrantes sobre mi escritorio y vuelve al suyo. Me quedo mirando los brownies de aspecto delicioso durante un buen rato y luego le doy un gran bocado. El sabor dulce persiste en mi boca. No importa que me dé diabetes, no hay que tirar un postre tan bueno. Wea, ¿Quieres un poco? Le pregunto, sosteniendo un trozo de brownie con cobertura de Emanems. Lo mira rápidamente y come tú. Ya no puedes retirar tus palabras. Me apresuro a guardar la caja en el cajón, aunque sé que no querrá ni un solo bocado nunca. Hablando de mis dos amigos, son todo lo contrario el uno del otro. Ua es frío como una piedra hacia cualquier cosa, es un poco arrogante, con una mezcla de actitud de niño rico. Lo dice todo sin rodeos y no parece fácil de abordar. Pero eso es solo el muro que levanta. Tiene buen corazón, solo que no se le da bien decirlo en voz alta. Pero King es muy astuto. Por fuera está lleno de sonrisas, pero por dentro es tan caliente como el fuego del infierno. Su sonrisa atraviesa, esconde todos sus pensamientos. Es casi imposible saber quién le gusta y quién no.